Aviones de la Secretaría de Marina Armada de México sobrevolaron las aguas del Golfo de México hoy nuevamente. Y se trata de las maniobras que realizan las aeronaves en la víspera de las celebraciones de los 200 años de la Armada de México. Las aeronaves se observaron desde el Boulevard Manuel Ávila Camacho de la ciudad de Veracruz. Los ejercicios de este día se van a realizar, también se van a llevar a cabo estas evoluciones durante la ceremonia que se va a realizar el 4 de octubre y que, como ya le hemos venido comentando, será encabezada por el presidente Andrés Manuel López Obrador.